Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, observa kampaña eleisaun prezidensiál hahú loron rua to'o loron 14 fulan Marsu, tinan 2022, la'o di'ak no susesu. Kampaña eleisaun prezidensiál dezde loron rua to'o loron 14 fulan Marsu tinan 2022, jeralmente la'o di'ak no susesu. Prezidente CNE, José Agostinho Belo, deklara asuntu ne'e durante konferénsia imprensa iha salaun Sentru Média CNE, Colmera, Dili, segunda-feira ne'e. Iha kampaña em geral la'o di'ak, mas kampaña ne'e mosu mós iha insidente ida entre apoiante ne'e mai husi kandidatu númeru sei klase. Entre sira maka tuda malu. Entaun rezulta ema ida mate. I CNE hamutuk ho PNTL akompaña lori kedas ba ospitál. I oras ne'e ne'e sira ne'ebé envolve iha asuntu tuda malu ne'e, polísia kaptura hotu, investigasaun agora la'o hela. I autópsia mós, polísia transfere mai Dili, halo autópsia kona-ba ida ne'ebé mate. Ita rejista mós iha kampaña ne'e, mezmu ita iha dia 28 liubá asina paktu, rituais ne'ebé ita halo hotu, konkordánsia husi kandidatu hotu. Maibé ita haree ba liafuan sira ne'ebé iha kampaña, mosu mós liafuan sira ne'ebé sira insulta, sira la fokus ba sira-nia programa, ou sira-nia projesaun ba oin, maibé ataka liu pesoál, i ataka liu situasaun sira ne'ebé pasadu. Ne'e hanesan situasaun ida, i ladún eduka. Iha parte seluk, CNE konsidera asidente iha Baucau ne'ebé rezulta ida mate tanba konflitu internál militante la influensia kampaña tomak iha territóriu laran. Nia mós rekoñese susesu durante eleisaun prezidensiál tanba kooperasaun di'ak ho kandidatu prezidente sira ho sira-nia ekipa susesu tomak. CNE mós rejista aktu husi kandidatu sira ne'ebé durante halo kampaña mosu ho liafuan insulta no ataka liu ba situasaun pasadu nian. Kandidatus balun kontra ona konkordánsia no asina paktus rituais ne'ebé hala'o iha fulan kotuk liubá. Reportajen Imelda Fátima, Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post.